Zastanów się, jak często ktoś Cię denerwuje. Jak często oceniasz, obgadujesz, krytykujesz. Jeżeli cały czas ktoś Cię irytuje, wszędzie widzisz wady, masz naprawdę dużo złości do innych ludzi, to może to jest znak, że tak naprawdę nie kochasz siebie. To, jak patrzymy na innych ludzi, jest odbiciem tego, jak traktujemy siebie. Jeżeli w pełni siebie akceptujesz, to nie czujesz potrzeby oceniania, krytykowania albo obgadywania innych. Jeżeli naprawdę siebie kochasz, to masz w sobie więcej cierpliwości i życzliwości do innych ludzi. Ale spokojnie, można to zmienić. Mogę Ci pomóc odnaleźć drogę do pokochania samego siebie. Razem znajdziemy sposób, abyś spojrzał na siebie i innych z innej, takiej pełnej akceptacji perspektywy. Czy jesteś gotów przestać obgadywać, a zacząć kochać? Napisz do mnie, zaczniemy tą podróż razem. Marlena Konarska, Life Coach.